Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, haringkat usiem kahima melim, ki Menteri kahima, hene kasingi kilahir she yodo ban kenra, ye ki license trading, hadian bekilayo ka jing ujor, nakaway kaseng, kabakhod ka kun kentay hinyojab association. Nakaliang ki EM ka KHEDC hapo ka jingalam jong uba jigur mirthong, wala sanran lang rudo ba Fantin lakadong, uba Gabriel waklang ba kiwe kilalet, siya yodo, hene kasingi. Habakran bikinok thok kubor hadian ke jing khanra uba jigur mirthong lapan pau ya ke jing dingo baka seng kun kentai nyotap association ka ba ujor persya kita kidukan ki bambyang ye kot kisla kim shim lawan man pedi thu ni kedau ye kita kidukan ki bamdan ni trading license kumba kilah kam ha ke shithi ujor shaka ke HDC sho la ongru baka ni kade kasin baning kong baki yo ya kum kini ki jing ujor banang ni shakhmat lada kum kini ki seng ki bamdan ke jing soi kerteng ni kasil lada kiwan ujor kiram shem kya shu lamda ki penbyang ye ki kot kisla bat ban pentep hangnu kita ki dukan ki don batru ban pen itu ya kita ki dukan और ये कि हम लोग ठीक है आपका पेश ना दुकान उधर पे पेश कर पेश का होगा दिया दिया चालान है चालान वही बाबा रखा सर रखा होगा सर रखा होगा कौन रखा मारक तो हम लोग का मारक तो नहीं मारक दिया है किसको दिया इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर बोलो ना ऐसा मारा कैसे बोलता ये सर काम करने वाले कितने आदमी रखा नहीं काम करता एकदम खासियत बाप बेटा खासियत रखो दीजिए पहले से तो क्यों रखे हाँ खासियत है सब है एक बार क्या बोल के लाइए क्लियर प्रोफेशनल डांस हम लोग क्या लोग टेक्निकली कौन बरोबर दूसरा यस माइक खान में Jadi kalau punya tok niat dengan kejiwan kenra yang niat license hasil ni ha duduk efficient kejingwan jengi mentas ni kalong halor kanong rim ba kadon koi ka seng naki seng kentai kun kentai nyau trap association balawan ai daga jingtho sengi sa council kena ta daw ni wan mentas ni ban wat ya kita jing sisa halor ka jing pentip jongki re ngilap ban ba nakilang kita ki ba one complaint sa council iklaim wan ni kalong kai ka ba bom singo tenan abang i ba phila wan ban ai complaint haka noka kam gumut phidei ban wan lang khamtam e pi ai ra kerteng association ada individual to kila ban wan ru dre minta ki wan da ka asyot gumut phidei ban ya don lang bat ni minta sni dre ki klaim wan kena kaleng ding ngila le ya ka ek badon kam jong council ngila ya ngila persang ban wat ya kita kiba kila ai jing tho kini ki association dre ngilap ba ki don hi katokat ne kiba 4 renew ki license ki don kiba song klem padon license ya kitu ngila ya sakmat katun ka kanon ng council ini bahan ni ha yudo kampun ki bukan jadi kerteng asin lagi yok pada tidak kan kau kada si usul ke 5 million balik ya ni ya kata tin nakaling ding council ya trelang baik bat kisim no ki ba don kam ban ya trelang bat kisim lan bat kisnong ni trelang baik bat nginsim ya action hak bay day bat ki an jong ka council bat nakaling kisim
ya kano kaba day ban sim Ini si ang baka murim na kaleng jungi yo ihi barok ko ba hanong nuru barok ko ki don ki nong tre na ki barjla ki don ki dukan ki badai na ki barjla ada ni besat halor kata kanong rim kumut ki don ki put bangi hap perkhat bangi don lang bangi tre lang bat kinu ki jajunru Jigur. jung ki dukan ki badon hakaneka yo Te nakaleng ka council lo to hadin habot ada dan ni seng ki ba dan ki jung soi pin entertain yang ne em nakaleng jungi lara ki wan beng kum kini ki jaj seng bomdon sil bomdon yu kane kade kasin ko benengkong bangiyo kum kane kasiti bat hadin habut habal ki wan hakane garukom minum entertain ki hap wan ra ya ke detail jung kita ki dukan ki bomdon transaction kita ki labor ki ba tre hagi dukan jongno lemda kim submit ya ke detail nakaleng jungi minum tre suban entertain Kuna kita usaha lakhin bet kalong kumtahi namar boleh kamdon kasil kamdon kano ndrei haba nakaleng ko konsil pat haba don kano komplain nyiap pendep ya kamram dei tang kata sa coba tay ha ka dikasih ti ko ba Rem kuno e konsul no rem la dati na la di kemele e kuno e kahimaro ana kono rem kami hap ke depan ni pila IT tapi le PI pateng mati problem pintu problem cakap hima problem BCM problem sini kita mesti panongin la ban track down ni ti ada kimon ban le thap kata ke jengki kuno konsul kono bakyo kono depan ni ada yo ne harano kono bentang yang lagi jat lajong persiang baterai hitam kan ini bentuk kuat atau basuk bentuk IY no sertifikat ini kapot untuk keno ya ke konsul yang badon lai sautli gidukan jo non tribal bagilan tangkawai license ya kani ngira lepej mene kapto kani gidukan nimsim lalap bakadon kaju gidukan dan ngi kerpat lada kidon kum kini ki komplain hadin habut ni sotunat lada makiru ki wanlang bania senran lang pati bagin pej bagin ikli ini kinu kita gidukan ki badon trading license sausan tuli nang bangi kana kalian jo council ban kalian jo kahimaro kila la ban sim ya kanu ko bentak pesan buat kumenir ama gilek katu kani gidukan bila ongro itu di bukan di balasong da kita kharap badon da trading license bagi don kam ban bo uwei no tre kasi senang ba kan long ban ai kami na kasi kata nak kalian ya min charge ru la keren bat ngiru gi korpat ru kahima ba sowa beliat pejlam ya kani ba kinu dukan khamtam ki bala kham he ba kini ban ai kam lem ya ki na kasi ge jongi ha kini ki dukan ki badon ko ya